Kahinkho kave te, lunglhai ahah ngei e. Hahsatna le boina ho hin, nitin ei um kimvel, ei panpi ding neilou bang hin, lungsung ahong jing e. Pakai ngaina vang hi ahing jing e. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha pen e. Ka lampi jouse nang hi jong le. Hiche kahet jing, ei velhi jing e, ei ngailu jing ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Nang lampi a nang ngai ho, na nungsun ngai jing ho, na musah jing, na khut tu dan, na thilbol a sei jing ve. Kineppi ding neilou keima, Pakai nang lam kave. Nangma bou nahi, ka ngaichat mai vah chu. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha pen e. Ka lampi jouse nang hi jong le. Hiche kahet jing, ei velhi jing e, ei ngailu jing ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Nang lam a pang te ho, hun bit lou bang jong le, Shadrach te ho na musah chu, na umpina na chan hi. Kei jong Pakai che ka dei pen, na keng bul a um hi. Ken vang hiche hi alup pen in kei. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha pen e. Ka lampi jouse nang hi jong le. Hiche kahet jing, ei velhi jing e, ei ngailu jing ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha pen e. Ka lampi jouse nang hi jong le. Hiche kahet jing, ei velhi jing e, ei ngailu jing ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Hiche kahet jing, ei velhi jing e, ei ngailu jing ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Kahinkho kave te, lunglhai ahah ngei e. Hahsatna le boina ho hin, nitin ei um kim jong nei. Hiche kahet jing, eivelhi jing e, eingailu jing ahi. O kei a ding Pakai apha pen e. Nang lampia nang ngai ho, nanung sun ngai ji poi. Namusah ji, nakhut tu dan, nathilbol asang ji ve. Kineppi ding neilou keima, Pakai nang lam kave. Nangma bou nahi, kangaichat meivah chu. Kei ding Pakai apha pen e, o kei ding apha pen e. Kalampi jouse lam hi jong nei. Hiche kahet jing, eivelhi jing e, eingailu jing ahi. O kei a ding Pakai apha pen e. Nang lama pangte ho, humbit lou bang jong nei. Shadrach te ho, namusah chu, na umpina nachan hi. Kei jong Pakai che katei pen, nakeng bul a um hi. Ken vang hiche hi alup pen in kake. Kei ding Pakai apha pen e, o kei ding apha pen e. Kalampi jouse lam hi jong nei. Hiche kahet jing, eivelhi jing e, eingailu jing ahi. O kei a ding Pakai apha pen e. Kei ding Pakai apha pen e, o kei ding apha pen e. Kalampi jouse lam hi jong nei. Hiche kahet jing, eivelhi jing e, eingailu jing ahi. O kei a ding Pakai apha pen e. Hiche kahet jing, eivelhi jing e, eingailu jing ahi. O kei a ding Pakai apha pen e. Kahinkho kavet teng, lunglhai ahah ngei e. Hahsatna le boina ho hin, nitin eium kimvel, eipanpi ding neilou bangin, lungsung ahong ji e. Pakai ngaina vang hi ahing jing e. Kei ding Pakai apha pen e, o kei ding apha pen e. Kalampi jouse lam hi jong nei. Hiche kahet jing, eivelhi jing e, eingailu jing ahi. O kei a ding Pakai Nasah jin na khut tu dan, na thilbol a sei jin ve. Kineppi ding neilou keima, Pakai nang lam ka ve. Nangma bang ding ka ngaichat mai va chu. Kei ding Pakai apha pen e, o kei ding apha pen e. Ka lampi jouse nang hi jongle. Hiche ka het jing, ei vel lhi jing e, ei ngailu jing ahi, o kei a ding Pakai apha pen e. Tucha achat le ho, tailou adang se, chulai mun a hin hung khin ding le chu ti chu kan hetsah ni ve. Mun chom chom a hung kalson, u le nao te ho jouse, tuna hiche chanu Phalneidim Baite insung mite hon lhadohna kin dinga hung pang jouse, amasatan in nabonchauvin i Pakai Jesu minin lemna kahin nei e, keima beh pan. I program u hi hin pen tau hitin. I program u hi petdoh masang uvin keima tuni kimanchah ding dan u hin phongdoh ang kati, themkhat ana ngai uvin lang. Chanu Phalneidim Baite, wife of Pa Hengoulun Vaiphei, chondan dungjuiya lhahdohna le bang thumpina program. Pakai in nangma phatthei naboh hen lang, naching jing jeng hen. Number bung 6 chang 24. Anikho 9 September 2025 Thursday. Aphat hi ahile, Tuesday joh hi. Aphat hi ahile, 12 kiti in, 12 themcha khat chu apel tan hijongle, aphat chu pan jing u hitin. Amun hi ahile, Nungchin Kholing Vaite in, B. Phaicham. Kin thempu hi ahile, Reverend T. Chamkholun Vaite apaneo hung intin, phat vaihom hi ahile, Pa Letseitouthang Bepa, keima kahi tan. Phat pet taona hi Pu Seikholet, Didima dinga apu ahin, houlimna akhatna hi Pa Thimkholal apaneo, vahchoila khat ina ngaidung u ahin, Nu Soni ama, Didim dinga anuneo ahin, houlimna Nu Chinkholing anu ahi. Chule bang thumpina kin thempu, tuna kin thempu pan bang thumpina nei ding tin, phat chai taona le ankong taona hi Pu Jamkhongam apalen, aman tuni phat chaina le ankong taona hi amang ding hin, hiche lai a hin chomcha khat, kin ima jouse ahung kichai teng le nilhah, tute ho baikon dohna dinga, baikon taona jong hi anoi langa aumin hiche hi Reverend Satkhomang apaneo ama hung hi ding hin. Tun, program te ho i patdoh theina diuvin, phat pet taona hi Pu Seikholet apu in Pathen henga phat te ho lhandohna in neipeh u le, tin ama phat chu kahin pe nahi. Ei lungset u le, nitin le phat tin a, ei vengtup jing u, houhing jing ka Pathen u. Na lungsetna nei chen jing u chun, vannoi leiset boi jongle, tuni nikho nachate ka gonggal te ho, lolhinpi dan nang dan mite neipeh uva, phat pha neipeh jal in ka kipah uvin. Na koma kipa thu in sena min theng kan thangvah uvin ahi. O hing jing ka Pathen, na lha ning lha khompi nei chang in si hi be uvin. Vaihom ding te mangchan, thusim ding te mangchan, la dia na se pun mangchan, che phal ka sung sia hi. Boina hotel jeng khan ba ka phat te o, pra pas chai dang. Na Lhagao Theng pol in ngaicha, na lungsetna ngaicha, ka boncha diuva ka thumna te ho hi, hatchungnung pen ka Pakai Jesu lungset in eisanpeh uvin. Tua hi phat pet taona chu apu, Pu Seilet in ahin mang tan, kipa umin. Tun houlimna hi Upa Thimkholal apa neuvin houlimna chu in neipeh u le tin, ama phat kahin pe tan ahi. Amasapen in tuni hitobang phat pha eipeu Pa Pathen chu thangvahna kahin pen. Chule tunia hiche insunga dinga lhacha bepa, bete ahin, jolte ahin, tuchate ahin, chubana insung mite ahin, chule ji le veiya, u le nao, gol le pai, ahung kiminphah ho jouse, kin le dong tampi nei uvin lang, kiseimo lheh u jongleu chun, tunia hiche insung ngailutna jal le kithopina jal a na phat te ho hichea nan peh jiuvin, nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin, chubana tuni hi ahung kon langte ti mei taute, Goulun le Didim jal a hi, hitobang ho hi, kin ho hi bol thei u ahin. Amani Pathen janggop ahung chan jal a, tobanga tuchan upa ka bol dinga lom, chena lhungpi custom dungjuiya chanu lhahna le sumkhumsa thapehna kinte ho hi hung kinei thei ahi jeh in, amaho chunga kipa thu kahin seiyin, chubana amaho jal in Pathen kathangvah in kahi. Tuni phat ahung umdoh theina hi Didim le Lulun, Goulun, amani jal ahin, hia chu chomkhat hi amani hi ipi ti hung kichen a, ipi ti in kivaibol uva, ipi hahsatna chu in to uva, ipi nopsatna i to uvam ti hi themkhat hi kisei lang le ti hi kanom in. Amasapen in kum 23 kum Meitei ten tha chimit dinga hin gu pen lai tau chun hiche program hi ana kipen in. Amaho keuvin apet thei a, amahon jong pen ho te ti dan a chu, ipu ipa custom dungjuiya chu chadopna te ho, jum tunna te ho kin chu ana kipet le, ahung khoh deu, ahung khoh deu tan. Hiti chun vangset um tan. Dei bangin chapohna ho jong phaten akichelha thei pon. Chubana chekeu chu hita louvin, kho le veng hallhahna kin te ho chu ahung chelha tan Meitei te a konin. Hichea chun Aminlun te jong hi hung jao tan ahi. Khulang area sese chu ihet ma bang uva, athah sese jong chu ngai talou ahin, Meitei ten ahin hal ngimset tauvin, akhomin ho chu Houchingkhong na. Houkhongching. Chuchu ahin, chulai a, chua chu noptah le phatecha inchen khosa asep uva, incheng ding dol khat chen banga ana cheng u ahin, amaho jong. Chuban le, hiti chun naote ni jal in, jum ute ho hung kipen tan ahile, aban ban in boina hi hung sang cheh, hung sang cheh tan. Ahinla, Boina hi akipen lah lou, i kin ho chu akipen lah lou ngal ahi tah jeh chun boina um jongle ti chu hin tin, akikhongai ding pon, hiti hin, ipi ham, Minlun nu lamkaina hin U Len vang chu ahung jao jui pon, ama chu asei u le aboi e ti thu chu ahin. Achea keiho nagel a chu ahi ta, mo dong a nga pa jao lou ham ti chu, achea jong chu, ichan gei ham khat a chu, i gam, i gou, anoh phah na chung chu na chu, keiho lungnop aphah na tah khat jong chu ana hi ahi. Akhatvei ahung uvin, hung jao tapon, U Tingbou ahung in. Abana ahung kit uvin, ahung ho cheng mi chom cheh ahung kit uvin. Koi ahi amaho melchihna chun keiho kalungthim u hi ama thah den in ti jong hi ahi kit in. Ahile tichun, kilungsetna, kingailutna kiti vang hi, imacha na khen thei poi ti hi akilang in. Thil le thil umchan ho, hahsat dan ho chu akigel in ahile, amaho chu lai thu a kinun jou pon tin chanu beh thun kinun hen tia. Apa Chamlun hi toh, Didim ja ahe chomkhat khongai phot tariu te, chi thu mong mong hi seida tariu te ti hi kana sei lhon le ama jong chu na na me nai nai e. Amen chu ni jat ham khat bou na adei in. Aumdan chu keini nasei dan a chu gal le tol jong hi adan dan khat hung um ta din tin, athip phat jong chu hung um na ta. Hichun chomkhat khongai ta diu te, tia kajal lhon le Didim in nom ahi. Ahin, ni ni tam ni thum ham khat jouvin, U Ting in, abenu, kabenu, an phone kit in, hai lou tengin athu chu ahung ging kit tan. Kakiseimo dan dan ho chu. Ahile, hiti chun, ei ba kilo dem, ichanu uvin aphatsa, Lulun in ichanu angai a, ahile, tabanga deisahna ichante ho chu, eiho dinga jong kipa um tah ahi ti hin kan kilah uvin, kana men tauve. Kana men ho le thil kichenna kin jong hi, ache gal boi cheh lai tah hi bol ding dan khat in aum kei tan. Hichun, kingaito le hiti chun pha hung kisa in. Ahile, keiho hin kadeisah u hi, ka insung uva hi, chate ho, sopi ho, ti taute, sopi u le nao, numeite ho hi, ipi ti kisei ding ham, dan thenga jinei hi ana kium be lou. Pathen lungset jal in pasal ho vang chu, pasal sese vang chu dan thengin akijinei soh kei e kiti le, asoh kei e akiti le chun kisei khel intin, atam lang ei khanga chu pasal sese vang chu dan thenga ana kijinei ahin. Naote ho hi atabang dan theng tup le dan thenga jinei ding hi ana gel pha jong khat cha jong kaum lou u chu. Ahile tuhin chate khang beh a iti ahile, a u Kimi chu hung kilhadoh tan, Pathen lungset jal in dan thengin akisol thei in. Chubana, naonu Dimchinmong, ama hung kisoldoh thei kit in dan thengin. Abana, tua Didim hi hung hi bep ahi, numei, keiho insunga numei dan thenga kisol hi. Ahile, hiche chu, Kinei jou hihen lang, kibol jou hihen lang jongle, mi bol bol kitho hen lang. Langkhat a dan thenga jinei kiti chu Pathen koma ha, vang le ham thum pia sol ding chu kidei ahin. Chukeu lhouvin nei khamkham in, mi bol bol kitho hen lang, kilhadoh le ti chu ahin. Ahile, hiche chu aum thei tapon. Langkhat a igel le lhaset umtah chu ahin. Hichun, ahutia akibol thei jongle hiti ding ahi ti tia hi, hita simple tah hi, chua hi insunga hi alhadohna kin kan nei uva. Ahile, chua hi kalungkham nau hung kibe kitna chu, amoupui ding, mou chu kalhah tau. Kachanu chu nangho dia kan pehdoh tau chu. Ahia hi, apui ding hi, a u Peter, ha? Melody. A u Melody bou hung kit ta. Ahile, hoiya jinei ding ham, kigom ding ham ti hi, kihol kit a le, Delhi lang pia kicheng ding kit ta. Ahile, hiche kah chu, apui dinga hi, a u Mallory bou hung chu keiho lungkhamna kibe kit ta. Ipi ti diu nam, lhung diu nam, ahi ding banga umdoh diu nam ti hi kana lungkhamna tah lheh lou chu ahi. Ahinla, ei lungkhamna, lungkham ngailou, Pathen chun aching uvin, hiti chun, khonung in Delhi a hin kichenna kin anei tauve ti chu hung kijah in, hiche chu adang jong hilou, eiho kiti mai taute, keiho toh ana kikop jing, Reverend Houlalven nin agom e ti thu hi akijah na. Hinam a? Reverend Pu Houlalven chu na. Amaho hi keiho toh Manipur Synod a umkhom kahiuvin. Chubana Manipur Synod a EMP te puilut a lamkai jong chu Pu Houlalven chu ahi kit in. Ahile, aman agop thu kajah u chun, nasatah in kalung among in. Hiti chun, keiho lungkhamna le ipi ham, ipi ti ding nam ta kana ngaito pau chu lungmonna, lhamonna kan neidoh thei uve, ti hi kahin sei hintin. Hiche kasei lona hi, hiti chun, hahsatah, genthei tah a, kichenna, boihoi tah a nanei u jongle, Pathen lungsetna achang uvin, nute pate, insung mite ho damsel chan, Dimapur langa jot uva, amaho gari a che ho thu jong kijah in, phatea, khulang ajotna mun ho alhun uva, phatea chen aum ho jong chu hung kijah. Chuna bana, phat chomkhat jouvin, hiche lai, S mun hoisa. S mun nom na. Hiche lai mun a hung chenglut tauvin. Hiti chun, hichea kon chun kinaicha hin hung kicheng thei tan. Hiche ho hi ngaito a le, thil ho chu Meitei ten tha chimit ding nagu hen lang, eiho kichat tijat nan kidim jongle, Pathen in eiching uvin tu hin, tute na, chanute toh, mun khat a chengkhom thei in i umdoh kit uvin ahile, langkhat a igel le, Pathen loupina hi seijou ahipoi ti hi kahin seilah nom ahi. Tuhin naicha a kichengkhom tan, lunggel ngaito, mihem a kijong kiti hi, insung chom chom na kihi jongle, kichen jou a pen a hi, tuchan nupa kiti chu, alal apan kiveto ding, tina insung khat tabang hi jeng ahi. Hitabang hina dinga chun, khulanga nachen lai ho le ta kiviltona, kikomtona jong hah ding ahin tuhin. Goulun, tunai che kin um dia he, ti pu ten an sei le. Chom lou ka, sunglut lou hela, hung lhung thei ta, na. U te ho che kin ka nei ve, ning lhapi vo ti le, chom lou ka kilhung thei ta. I gel lai le, hitabang jong hi, mihem lunggel a chu, anam lou beh jong le, Pathen in an got a. Asilam sanga, apha jo an got ho ahi ti hi, tunia kan sei la nom hin tin. Ale tuni hi, kei ni va thu ka sei hi, langkhat a ka gel le, ka kiphalam in, langkhat a ka gel kit a ka hi le, lunghem nan ka la jui. Ajeh chu, hitabang a hi insunga kin le dong hi akinei ti ngai le, U Tengpokpi Haosapu tia i het ho ka u Ngulkhothang chun. Kin le dong a hi houlimna ho kiti ho sei dinga lom ho hi keiho siki khat jong eipeh lou hoi. Aya asei chu pei ding um kit lou hi. Ahile hiti chun ama jong dammona an tuh tan, tutia te behseh jong ahi nai pon. Tulai a ulen ho lom bet hi hidam pat chu ahi nalai in. Hiti chun akum tam behseh na hi jong le hiti chun na dalha tauvin. Chubana hiche Didim pa hi ka u hi, thusei lang na bep bep chu an sei jui a le ahei pang jong um behseh lou, asei ho jong pei ding um lou, khenkho nunkho asei jong le, pei ding um lou. Pathen thu lang chu la mi ama hina hitan, EMP jong hi aman eina pu uva Executive Secretary kum jat ham khat hi eina pu uva ama jal a hi tua jong, EMP te ho hi, kipi lhing dih dih ahitai ti hi ka seidoh nom ahin. Hichun aman jong hiti chun kum lhomcha nalai jong le phat lou kei in BP stroke ti chu an nei in. Hichea kon chun hung boi tan, stroke nei hen lang, paten, ipi ham lam jot thei hi hen lang, gamsao che thei hi jong le, phatecha chu alunggel ima mang nailou. Phatecha chu kimang jing thei nalai hin, hiche nunga jong chu. Ahijongle hiti chun avel in, hiche chun an phah kit phet chun Pathen thilgon jong hin tin, na kivengdoh jou tapon. Hiche ho jeh a hi in vet a le tua hi kei hi hitabang dinmun a chu kahung din ho hi kangaito a kahile, langkhat a, kakiphalam in langkhat in lhaset um kasa jin. Ahinla, hiche chu ipu ipa ten thing umlouna gu jong kimang ati gol a chu kei tuni phat ho hi kahung chan kha thei ahi, ti hi kahin seidoh masat hen lang. Tunia, adeh a kahin seinom chu, tute hon. Pute nang vaikon dan ho hi, pute nga nang vaikon dan ho hi, kaven kahile, lunglhai um kasa in, pute naja nau le, pute anga mai an ding naholna pau hi mu thei in aumin. Hijeh chun, hitabanga, tute hon lunggel nanei uva, pute nga nang vaikon te ho hi, kipa um kasa uvin, hijeh chun pute lang jong nachung uva kabon uvin kakipah uve, ti hi, hung kon lang tute lang ho koma kahin seinom hin tin. Chukit le, hiche kin hin gong ding kiti le, Hiche kin in bolna dinga hin insung mi kihi cheh jongle adeh a chu apu khat chu kium ahin. Hichea inneinu Lhilhing in ama khutsuh tah a gancha an vah a, hitobanga hi kin bol ding ti hung kigot a, hitia chu insung mite toh ama panlahna chu hung kikitho a, hiche kin hi hung kibol ahin. Hijeh chun Lhilhing jong alang bei ahi nunga chate ho toh, Lulun ahin, Sasang ahin, Chochong ahin, adih dim ho ahiuvin, hitia hi hung kitho uva hiche kin ho hi hung kiboldoh thei ahin, hiche hung kigotna hin an gel masat chu October lha khu an vet thim ahin, ahinla ipi ham kah lah hin ganpul ho hi aum e ti thu akijah jeh a chu hitobang gan chanu thapeh dinga kigong ho chan gei hi hin tongkha man ding ham tia hi kikhotlamna hung kinei phat a chu hung kikihouto a, tuni nikho te ho hi hung kikitem a, tua hiche kin hi iboldoh u ahi ti hi kahin seidoh ahin. Hijeh chun hitobanga abulpia hung panga hiche kin hin gong Lhilhing le naote ho chunga jong kipa thu seijou lou kahin phong kit e. Chule tunia hi keihon kaha ngaichat pen ho hi nangho pute anga maiya tah a kon ding nadeisah u banga hi keiho jong tute ho hi kilunglhai tei le ti chu ahin, hia chu numei satha dinga lhingset set lhahna sa khat, chule sumkhum sa a khat, hitia chu ni sa ni hi kithat ahin, hijeh a chu jou teng le nache teng ho le sahah ni jong nakipoh diu ahi ti jong chu kahin seidoh masat hin tin. Chule sum le pai jong tampipi nahin khum uvin, pute kakipah uvin. Ahin, man le mol akikai teng le thukong bul langa bepa lamkaina, alang langa bete ni lamkaina, chuteng le ipi iti ding ham ti chu seitalna, seichenna chu hung um tan tin. Atua hi pute hin akidei pen hi thil dang ahipon. Taibol ho, kin le dong ho hi thil chom in koi kit tau le hen. Tua pat a eiho hi koima akithe thei jong i um thei tapouvin, chanu Didim jal le chapa Lun jal in. Hichun puten kadei pen ho chu kilungset tah le kingailu tah a nahung chen khom uva, keihon nathu kajah le apha ngen, ahoi ngen, nakilungsetna thu ngen ho hi kajah ding hi kanoppi pen ho chu ahi. Hiche chu hung hin tin, sei ding behseh jong hi ana kitam sei da jeng in tin, ahin isei nom pen chu kachanu Didim hi, Didim le amajonna hi Pathen in damna hinkho in pe uvin tin, tun tupa khat amai mu thei in aum tan. Hiche kihoi louvin, cha le nao langa jong Pathen in hamlang phatna in pe hen lang, akal uva kilungsetna te le khang hi hen lang, anupa kal u hen lang, jongle kilungsetna in pe hen lang, phattheina, eimuphah hilou phattheina chan gei in jong phatthei hin boh le ti hi puten kadeisah pen ho chu ahin. Hichun hung damsel uvin lang, chanu chapan nan sao hen lang, hing le kom kithopi thei le ngailu thei in hinkho hin mang tauvin ti hi puten kahin vailhah nau hin tin. Tunin ima jong kanpeh thei kanei pouvin, alou thei leuva custom thila kanpeh ding pa bou hung hin tin, hiche jeh in jong lhaset moisetna jong ana nei hih uvin lang, hiche ho hi langkhat a athupi jong chu hina jongle, hitobang kin ni le thupi a lah lou dingin, athupi pen joh chu Pathen koma vang le ham thumpi a, hiche chu ichen ding pa chu athupi pen in ana gel lou tin, hiche a chu akoi dang hilou, apaneo Reverend Chamlun, ama hi hitobang tute vang le ham thumpi dinga, phattheina thumpi dinga, ama chu insung min kahin got ho ahin, ama chunga jong kipa thu kahin sei pei ngal e. Hiche chu keima phat chomcha kahung houlimna hin tin, sei ding tampi aumin, hijongle seida jeng katin, seikhel kasei lah ahi, seikhel, seival amai le, Pathen minin kingaidam u tin, seikhah ho hi, tuchan nupa kah a kilungsetna le kingailutna ahung hi theina dingin Pathen phatthei bohpeh tauhen, kakipah e. Tua hi bahchoi la khat eingai diu ahin, bahchoi la eisahpeh diu hi Nu Suni anu neo. Tun Nu Suni chu bahchoi la sa dingin kahin kou tan ahi. Tuni hin Didim in akiken dingin sana dangka thilpeh jat chom chom kanei jou poi, hijongle nahinkho hi Pathen in phatthei hin boh intin, nahinkho atamjo umnalai hi Pakai phatna simjing thei dingin Pathen in mal nasom intin, kei din Pakai apha e ti hiche la hi kahin sah ding, hiche la geldoh jing puma hi namaban hinkho hi naman ding kahin deisah nahi e. Kahinkho kagelin lunglhai ahah ngei e, hahsatna le boina hon nitin eibom jing e, eipanpi ding jeng hi ka dei pen, na keng bul a um hi. Hichu a lu pen, ken jong ka tahsan e. Kei din Pakai apha e, o kei dingin apha e. Ka lam lhungin kilang hi jongle, hiche ken ka hei, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi, kei a dingin Pakai apha e. Hiche ken ka hei, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi, kei a dingin Pakai apha e. Kei a dingin Pakai apha e. Pathen thangvah in tan. Themcha khat akah lah hin hung kijep ding khat aum in, amasa program ipat ba hi ana bol ding dan ahin, tujan chun ahung kon lang tute ho lang chu, keiho chu hiche hiche kahi ve ti chu introduce ana kibol uvin na. Tuni hin jong eiho insung mite lang ho jong hi neokhat ahung kon lang ho hi amasa hung jao lou jong mi phasah khat aum jiuvin. Tunin insung mi chu koi koi a, Didim a dinga apa te chu koi koi hi a, chule apenkhompi a u anao koi koi ham ti chu tute lang hon jong hetthem na dingin chomkhat introduce phat hi hung in katin, hiche in bolpi diu chu apa neo, Upa Thinkholal apa neo in in lahpeh u le phante. Thil hi kiheto louva kilhah khom ahile, koi chu koi ham ti hi akihet lou ahile, anopna hi ana vat jin. Janlhan nangho nahung uvin, phatechan introduce nakibol uvin, keiho kachanu Didim dinga, koi chu atehpu, atehpi, koi chu abe, ajol ti chu nangho nang kisei jou tauvin. Hichea kon chun tuhin keihon jong nangho hi hetgilna kahin nei uvin na. Akhote le keihon jong kan bol uva phalou ham ti chu ahi a chu phat kan lah u ahin. Hichun keiman hin bol jingin katin. Amasapen in Didim anu, Chinkholing, aman dingdoh peh in kakipah in te. Ama hi Didim nu ahin, abana Lulun, Thangminlun. Ama hi Didim noiya pa Lulun ahi. Abana, Lulun in neipi Chiching. Chulanga ang dingdoh taro. Che hi, ama hi kamounu ahin. Chubana, apu thi masangin tuma jong namu in na, katupau, Seivanglen, Thangsei Seivanglen. Vanglen. Ama hi alan thimin kan mi su diu nam kahepon. Na vet mei diu hintin. Chubana, apa Satkhomang. Reverend Satkhomang. Apa neo ahi. Reverend Thangsei Pinti ngel ahin. Abana a inneipi Chochong hung dingdoh. Ama hi Reverend Satkhomang inneipi ahi. Abana, Ai, Vanglen hung tu ba. Tute hon na mu nom. Ama hi Sei Vanglen, Thangsei, Sei Vanglen ahin. Apun ana mu men, apu toh Hasin ana kisin men ahi, ama hi. Chi ta ni. Tahi, apun adei dei a chopi chu achi pei ahile, chi khel mei thei ahi. Tahi. Kei number na. Tua hi Didim nao, Titing. Sorry. Mama noiya, apaneo, Didim paneo khat um nalaiyin, amavang, ana dam jou tapon, athi kal hi kum 5 ho vel ache tan. Ahijongle ama hin, chapa thum le chanu khat adalhan. Chapa li le chanu khat adalhan. Tuni lah uva jong a inneipi ajaovin, Hahat in amin Dimhat ahin, in dindoh piu le chan kipa minte, Hahat. Hiche hi ka nuneo, a nuneo ho ahi, Didim nuneo. Abana, Thingboi, Nu Hatthuling. Ama hi jong, inja kasei, ka upa, kei upa lah a, alen pen pa loinu ahin, U Tengpokpi haosapi chu ahi. Ama hin, chanu thum le chapa li na. Chapa thum na. Thangkhulen ahin, Jaopao ahin, Papa hung am? Papa hung dingdoh taro. Chapa thum anei lah chu atahpen hi Thangkhulen ahin, CRP a pang ahin. Ama hi aumpon kalah uva. Aloinu Taicha in dindoh piu le chan kipa minte, ama khu, Didim dinga aulen tina hite. Abana, Alvena, Papa loinu, Jangpa loinu ama hin, abana athumna pasal, Mamang, Thangkhomang, ama hi, a u te pasal lah a, aneo pen pa hi. Ama inneipi chu Lalam, Lalam, ama khu hi. Chuchu hin, abana kei. Kei hi le, achi Didim pu le keipa hi apeng khom ahin, aneo jo pa cha kahin na. Kamin chu ijat uvin Thenkhulal. Upa Thenkhulal kahin, ka inneipi le Nu Tinkholam. Ama in dindoh piu hen o. Tiam tia le ama hi ahoi pen hi mei ti, ang dindoh. Chuchu ahin, ken jong Pathen lungset jal in, Pathen loupi chapa li le chanu ni kanei in, chule chun, kachanu atahpen hi jinei ta jongle tuni hin ilah vang lha in, Nengneikim ahi, ama in dindoh piu le chun phante, Kimi. Aloipa, Assistant Professor Thenkhogin, Ginneo akiti in, ama hi an hon langa pang hitan tin, apenna ding dola pang in lau tin na, ana hol da taute. Chubana, Kimi noiya hi, achapa atahpen Gogo ahin. Gogo in dinpi uve no. Ama chu ahin, abana, mo hoitah khat jong kanei tan. Ka monu, Kikim, Ngaineikim, Kim Mary, ama hung dindoh piu le kipa minte. Abana Gigin ahin, tua hi a u Khela pharmacy kan ngasah u ahin. Chule abana Seiminho ahin. Seiminho ahin. Abana Seigunmang ahin, ama hi college kai in achen tua BA sim ahin. Abana aneopen nu Phalnunnem, Phalnunnem ahin, ama jong Raiban College a, Raiban Higher Secondary School a class 10 sim ahin, tua hi ama hi lah vang thei pon chi chu ahi. Nom nom a kan sei he o, an me jong ava thim nalai ahi. Abana, Kuyam Huam. Ama hi ka upa teu ahin. Ama hi Jamkhongam, tu le tua hi ke khumun nom a cheng ahi. Ale ka u Hung ai tin hoi che ham. An dindoh pi vo. Ama hi, ahi, loinu. Iti kan tol jeh a kapa neo kan dalha in sei masat ding, hin sei nukha jeng in katin. Tu le tua pa kanei sun khat ro, aum nalai in, aum in. Ama chu kapa Seikholet ahin, in dindoh pi u le kipa minte. A inneipi nu Nemkho. Chuchu hin tin. Hichan chun ana ngau phat u tin. Hiche insung bepa kan hei kit in. Bepa, let's say, Touthang, ama in dindoh piu hen o. Ama hi. A inneipi nu Kangsi, ama khu injanu sanga scan na hi. Ahoi langa, a fit langa. Ama chu scan na hin tin, abana tuna kin thempu a ipanpi u, Reverend Chamlun, apa neo, Didim dinga hin dindoh piu le kipa minte. A inneipi nu Soni. Kipa me. Hiche chu tunia dinga, chila min phah thei a kahin mu ahin. Kanu khat jong um nalai kare. Na ngai thei mo. Kanu Dimning, ama jong hi alang be tan. Hiche na kala chu ama hi akum jong hung tam hitan tin, akong hi ading jang thei tapon. Jan hi apon na silpi uva chu akong ajet jang lou ahile silpi hih uvin kati le, na silpi teitei uvin. Ipi jongle ama jong kapa um ta hih jongle tunia ilah uva lhah thei u hi kipa um tah ahin, amaho jal in jong Pathen avel vel in thangvah kit uvin ahi. Tuna dinga insung milang. Tubul pa mamo. Hoikim pa, umlou na. Umlou le, Jol pa, Pa Thongkholet um am. Amaho hi, akin adong u, aumna ding lom a um hiuvin tin, ana koudoh da jeng u tin, mo nai gei kigotna jal uva, na chung uva gei cheh ding ahi koudoh le. Anite sese hung dingdoh uvo. Anite sese Didim ni, ka u Thangsei Penpi a u ahi ama khu. Ka u ve tin na khon tung u, na din suh kei ta i ven. Venge. Abana anao Nu Tinhunen. Na khon tung u. Abana Vava. Adang um am, nite um talou na. Hiche chu tuna dinga. Ai. Ka hei khat um kit nalai in. Didim dinga palen U Ngamlun. U Ngamlun. Na kisel them behseh a kan mu lou chu. Abana, abana Pa, kita, Jamgin, um am, Pa Jamgin. Ama jong khu Didim dinga paneo hoi kit e. Ale, nja kan sei bang khai, insunga jong hi kan sei bang khai a um tan. Nja Lulun le ka mounu bou kan dindoh san, anoi lang se kan dindoh sah tapon. Sasang, Gollhang Sasang, ama khu Thangminlun noiya ahi. Abana Lulun noiya tile hen Titing, Titing hung am. Ama khu ahi. Ama noiya, Chachong. Ama hi ka tute ho hi pupi uva sum nikho tha kihol. Chachong chanu, ka chanu fel pen ahi bouve. Aphel dan jeh a chu tute vele apang ahi. Chan chu hin tin. Tun, ka u Thangjang jong hung lut din. Langa, langa to. Ya. Ama hi B. Phaicham Haosapu, keiho dinga ka upa u ahi. Insung khat mama kei ve. Insung khat mama kahina ban uva, hiche veng Haosapu, B. Phaicham Haosapu ama hi. Jalhah chu achapa jong hung ahin, Nununpa tahi ama hung ahi. Ama chunga kipa thu sei ve. Hichan chu tuna insung mi hung kon lang ten ihet theina dinga seidoh thei sun chu kahin nei hin tin. Adang jouse jong chu insung mi nahi nave jongle bonchakei vai sei vai le en me hon uva kingah lel lel chu in khokel diu hin tin. Hichun seida tange, keima phat chen tante. Tun phat avana ana che kit u hitin, houlimna ani channa hi Nu Chinkholing anu, Didim dinga anu ahi. Tun ama chu houlimna phat pe tau hite. Phat masa in hitobanga phat mantam tah eimusah uva Pa Pathen kahin thangvah nahi. Kakipah in tunin u le naote ho jouse namai u kamu. Chule katute ho jouse u kamu uvin ahile, kachung cheh uva kipa thu kasei uve. Kalung atho pha uve. Kei pei pu kagel. Kahi jong le la, thil khat hin tin. Ama khel a ding thei dinga jong ka um te ho hi ana khat ka vangpha kit in. Apa anu kim lou hile, tunia hi, hitobanga hi kin kol te ho hi ngol doh lou ding in. Apa um hih jongle Pathen in apa khel a apa tamtah insung mite ho eipeh uva, tunia akin loupi tah te ho hi ka molso thei jal in, apa te ho jouse chunga jong kipa thu kan sei in. Chule apu te ho hiuvin, ji le vei a u le nao te ho hiuvin, chule ka tu te ho tuni in, ani te ho, ka ni te ho um te hih jongle ka min phah cheng, tunin amai u ka mun. Gal le tol, in le lou, khulanga nusia ta jongle ka vangphatna khat u hi, Lamka sunga hin ka bonchauvin kimin ka um uvin. Tunin ka tute ho jouse mel ka mu jeh jong, na chung cheh uva kipa thu kan sei jin. Na hung kalson uva chun chibai bol ding, hung le ding kiti le, thil chom chom a hi kiboi jeh hin, ka bol jong um in, ka bol lou jong um in, na bonchauvin chibai ka hin bol soh kei na hi. Hiche chu ka houlimna hin tin, chule ka kipah mama in tuni hin apu te ho jong. Aji nei ni chun, houin a kin gon ding program aum lai in, hitobanga kin loupi tah in kigon lai uvin. Boina jeh in, program te ho hi aphat chan ahin tabang tah in che thei pon ahile. Tuni hin, hiche program chu ana kimang thei hih jongle tuni a, in mun a ka manna hin. Kei a dinga, ka Didim a dinga, apu te ho, ka min phah ho jouse jong tuni hin. Na mel u ka mu in, ka mu lou jong um in hijongle, ahung ho jouse chunga jong kipa thu kan sei na hi. Amasa penpen in, Didim dinga apu te ho ahi in, kei dinga, ka nungsang ahi in, chule ka nu jong aum in, ka nu jong, mi lah a lungset tah hin nei hung dingdoh pi taro. Aum lou tan. Ka nu jong ahung lai in, ka naote ho jouse jong hi, gal le tol um hihen lang le, mo le langa um ding ahiuvin. Hiche hi ka nu ahi e. Gal le tol um hihen lang hile, tuna hi, hilai kin a hi jao lou ding ahiuvin. Ahinla, Pathen thilgon jong hin tin, amaho jong ka kom uva aum uvin ahile, ka lungmong mama in. Ka nu ahi in, ka naote ho ahi in, ka sopi ho jong atamjo hilanga aum jeh uvin tuni in, hiche kin gon a hin ahung ding ve ta ka kou ahi in, hijeh hin amaho jouse jong hilai a hin ka mu uvin ahile, achung cheh uva avel in kipa thu kan sei na hi. Kei le ka insung mite hon, atute hon, apute ho hi thil neocha cha hi ka pe nom uvin, hijeh hin amasa penpen in, atute hon, apute ho hi thil neocha cha hin pe uvin lang, aban le ka thusei van chu kan ban jom kit ding ahi e. Kei a, amasa pen in ka nu jong hin tuni atunu akilhah nikho hi, nidang a hitobang hi kabol lou ding hita jeh ahi, atute hon Lunlun le Chingpin, api pon khat ahin pe nom in, hiche chu Chingpin hin ve ti le phante. Aban le, ka pa Len le ka nu Len, ka nu Leisi le ka pa Nehlun, ka pa Len ahin, ka nu ahin, amani jong. Ama hung thei hah jong le tin nu, ka naonu lungset tah in, he pa le he nu a ding in hung lahpeh le kipah inte. Tin, um lou ham, um lou ahile, um lou le koi lou kum ho ba. Ka nao Limpao le ka nao Tinnu, kei noi chan ahin, amani jong lungset tah in hung hon le kipah inte. Abanin kanao Minthang le Lamsi. Kanao teni hung hen lang, Lulun in apu pon khat silpi hen lang. Kamounun api hin vepi le phante. Apute ho kaholpehna chu chan hin tin, chule abanin tuchung Goulun inkote ho, anu apa hin, chule u le naote ho hin, ijon, apa neo pa hin ahin sei tan, kalunggel a hi October nang le ti kin gon hi kineipi dam ta hi Goulun nu komai kana sei le, akhoh poi atin. Ahile, isei ma bang uvin, phat le nikho kinom nom a hin ngah kit ding kangaito le kalung hung pin jah in, akhat khat a, gancha nate hung kisei le, hijeh in ahithei le Goulun nu, akinou hi ahithei le ma bol taute katin aman jong, kavecha ho toh hung kihou ta ding lang atin na. Hiche chun, ahung kihou ve ahin phatsah dungjui uva chu tunia hi, akihon tum ten tun jongle, amaho adahchah khel le tuna hiche kin hi kabol doh lou ding ahi na. Katute ho, hitobanga hi lunggel thema naum uva, nangho jal a program te ho hi, imakhen thei te ho jal in nachung uva kipa thu kahin sei na ahi. Hichun kei le ka insung mite hon jong tuni in, Didim kilhah ni hin ate akhang ahin amaho thil neocha cha kapeh nom in, hiche chu kavenu toh kahin bol ding hin tin, kahin kou kou ho chu lungset tah a neihung dinpi diuva, kahin tem ahiuve. Amasa penpen in, Goulun, katupa, ama hin, eihung dinpi u le kipa um inte. Abanin Goulun pa. Apalen o, Reverend Lalpi. Apalen, Goulun palen. Apa Ngampu. Aban le apa Len la, Alen Vaiphei. Alen Vaiphei. Aban le Thangneikam, apa Thangneikam. Apa Thangneikam. Apa Thangneikam. Apa Sonkhotinpao. Ahung thei khat in, ihung lahpeh lou chun kipa um inte. Insung mi. Kahet lou chun. Apa Thangneikam. Apa Ngulgin. Apa Ngulgin. Apa Kamkhopao. Kamkhopao. Reverend Khupkam. Reverend Khupkam. Apa. Au Thangboi. Au Thangboi. Bepa Henlal, Bepa ahung konte, Bepa alheng khat in hung lahpi lou chun khante. Abana Beneo, Becha, Bechapu. Thangneo, Thangneo Bechapu. Tubulpa Munlal. Aban numei lang nachal kit in tuvin. Numei langa hin amasa penpen in Didim kachanu. Aban le anu Tingneng. Anu Len, Anu Lennu Sennu. Anu Lenau, Nu Sennu. Anu Neo, Nemtin. Anu Nemtin. Anu Nemtin. Anu Nemtin. Anu Aka. Au Melody. Au Ruth. Au Pepe. Ani Kimneiting, Kimneilhing. Ani Kimneilhing. Ani Tingva. Ani Va. Ani Kholneo. Anu neo Lamthim. Lamthim, anu neo. Api Thimpi, Thimpi. Anu Hat. Anu Hatning. Hatning. Kipa umin, insung mite hon hol dinga kagel uva, kahin gon u chu ichan chu hintin, bolkhel aum ahi jongle, ijo jongle, ikijat mat uva, apoimo tenten ni kahi pa um ahi jongle, ibol thei le ti chu kahin seibe lou hintin, chule, avela hung dingdoh ding kahi talou jeh hin, tuni minister a ipanpi diu kin thempu a, alangkhat a, ama dinga apa ahin, alangkhat a kagambih pastor pau ahin. Tunia hi gambih pastor pa hina a, kin thempu kin la dinga hi, kanganse toh ahin, aman jong kipah tah in, dalou hel in, einoppi uvin, ama chunga jong, ijona ni kisei jongle, avel in kipa thu kahin seijin, chule insung mite hon jong, thil neocha khat kahin pe nom e. Aban le, maicham jong Didim vangthongpina dingin kahin sem nom uvin. Hiche chu kamounun hin luidoh intin, ijole hat kavel chan lou ding phat ahi. Kahin ma boldoh hon e, kakipah e chan tante. Kanaonu Didim chungchang a hi thilpeh khat kanei nom in kahin sei ding ahi. Inneinu a konin kipa thuseina le thilpeh dohna ho kin chu imang tauvin tun, abanin nungol hon jong phat khat ahin thum jiu hin, nungol ho hi phat khat hin peng katin, tun nungol ho chun abol ding u kin asei nom u chun kibol taule phante. Nungol a jao jouse, sum dang jouse hung vo. Nungol ho, nungol ho. Lam nungol. Atou loi. Bul sese phat chu ai, hiche chu ai te kichai ai ta. Kipa um in tun, kipah nu hi abanin ana tol u hitin, tua hi bang thumpina kin hi in nei ding ahitan, hiche kin thempu eilahpeh ding u hi Reverend T. Chankholun Vaite apa neo ahin. Tun kin thempu eilahpeh ding pau chu phat pe tau hite. Boina umlou hela kimanchah thei jeh masapen tah in Pathen kahin thangvah e. Tuni in chanu ahung konte dinga amonu Didim kilhahna dinga apa neo Upa Thenkholen jong 2023 gal laiya ajineina chungchang phabep khat ahin seiyin. Kahet khel louva ahile, tarik 9 May 2023 a chu kilha ding ahi. Hiche chu kah jong ijakai gontup ahin, tarik 3 gal hung kipan ahile, hung boi khatan, hung jam uvin, Lamka ijam lut uvin. Tarik 5 nia June a 2023 a hichea hi insung maicham a ana kilha ahi. Hichu neocha recollect ana bol thei dingin na, ken jong ka diary kavet le hichu ana hi. Tuni in hiche boi leng lung laitah a ana jinei hijongle, chapa khat ahin neitan, custom dungjuiyin jong numei chungchanga akin ajona lampen tuni hin imang thei nalai uvin, hichan geiya eipui u Pathen kahin thangvah kit in ahi. Lungmon um kasah khat, tuni in Didim Amazon te malanga tuni hin insung mite a kona thilpeh lah chun Pakai lhacha ijat ham khat jong apangin, kakipapina le kalungmonna kahin phongin, chule tuni in ahung konte ho jouse, Didim kin a insung lang hilou, Didim lang side alhunna langa hung kon ho jouse khatvei ana dingdoh leu hen kipa um inte. Jania chu achom ahin na. Achuti louva le itou dan kihekhen lou jeh na um in. Joule min nan got siu le na koma chun phalou ding ahi. Kipa um e, natou tau tave. Custom hi eima eima dungjuiyin inei un. Adeh ni ho hi custom houte ihiuve kiti le kisei khel lou mai thei. Hiche ihounau le iman u hi custom chungchanga keiman study kabol dan a hin chapang cha kihi jongle, athusei le avaibol hi pasal ahin, custom kimanna hi numei chunga kiha man ahi. Numei chunga hin custom hi hiche hiche ti hi athah athah in aum in. Ahile hiche tamtah numei chunga custom chondan inei pau, ipu ipa ten ahin man pau hi akivet ahile, numei chungchanga hin, tunin Didim chungchanga dinga hi aman tuhna, aban le lhahna, lhahna kiti hi keng nei dinga agalhahna, ajineina dinga agalhahna khu ahi tapon, hichu June tarik 5, 2023 a ina maicham a ana kichai ahin, ahinla tunia lhahna iti hi lhahna tahbeh ahitan. Hiche lhahna tahbeh chu ipi ham tile, adam a le ajineina chu mi phung chang ahitan. Hia chu chanu Phalneidim Baite achunga kijih ahin, achaina dinga ahi ti hi apa neo in asei ahi. Hijong hi ahi. Mi phung chang tahbeh a dinga kilhadoh ding dinmun ahitan. Apa, a inneipu pa khu, pu khu hile, Pa Hengoulun Vaiphei ahi. Ama dinga hi a document a chu ana affidavit adu dan kikhel khel hih jongle, eiho custom dungjuia chu Vaiphei hina alah tahbeh dinga hi ilhahdoh diu tina ahi. Hichu chu apoi a poimo ahi. Hichun keima hetchan in numei hi hiche custom dungjuia ilhah uva ahile, adet dinga kikoi phot ahi. Mihem hinkho chu koima asei thei kiumpoi. Amazon na chu kipedoh, thengsel chu ahitan. Hijeh chun ama dinga hi mihem hina igel a ahile, lunghel umtah jong hiding ahi. Ahilouleh ngai umtah jong hiding ahi. Ahinla Pathen thilgon subulhit kahi ti hi ageldoh jing ding poimo kasan ahi. Hichu neocha thumsa kahin sei hihen lang, thudang tamtah nasei behseh pou tauvin. Hiche lai Bible chang a hin, Pakaiyin nangma phatthei naboh hen, naching jing jing hen. Numbers bung 6 chang 24 hiche chu ajona lama thusatna lampang tobang in man diu ahi. Lungmong tah a Pakai nabel ding, naji toh hinkho lhunga nalhun, nahinkhom ding hi kadeisahna neocha kahin sei ding ahi. Numei phachom, aphachom lou um thei ahi. Proverb bung 14 chang 1 na, numei chengin a inchen chen akisem phat e. Inchen sem dinga che nahin, inchen sem pha nahile numei cheng nahi ding ahi. Hichu apoi apoimo ahi. Chule, Ruth chungchang hi tamtah seipou tauvin, ihetsau ahi. Atehpi kolcha a, atehpi koma chu, nangma nam mite kei nam mi hiding, na Pathen ka Pathen hiding, nachen chenna kachen ding, nache chena kache ding, naneh neh kaneh ding, na Pathen chu ka Pathen hiding, nathi thina kathi ding ahi tia, atehpin anungsol nunga, ana kolcha a, atehpi ana bel chu Ruth ahi. Hitobang lunggel anei jeh chun Pathen in Ruth decision thulhuhna chu ana jabolpeh in, chule phatthei aboh in. Ruth hi Moab mite ahin, Gentile mi ahin, alhangpi in Bible a hin, adeh in thulhun lui a ivet a ahile, achi anam dalha, agam dalha, ahilouleh a Pathen dalha, ahilouleh ahinkho mandan lifestyle jeng jong kikhel a, Amazon te kolcha Ruth hi hetthei dol khat chu ahin. Hichea hin, alhangpin Gentile ho hin, gamdang Pathen kiti Bible a, semthu Pathen ho ahou uva, hichea hi Juda te ho hin amaho hi aboh a agel u ahi, atheng louva akoi u ahi, chule mu jong amu nem uva, hitia chu musitna tah jong ana nei u ahi. Hijeng jongle ama hin hiche jouse chu hin dalha in, Amazon te chondan jouse, Pathen houdan, hindan jouse hin pom in, ajineina, ahilouleh Amazon na a chun apang e. Mi Gentile konkhat chun ajineina namdang toh kicheng jongle, ama Pathen, gamdangte Pathen ham, semthu Pathen ham, ahou chu, ajineina a, ajineinate ahousah jin, ajuisah jin, ajopsah jin, atahsansah jin. Ahin Ruth chun hichu bolpon, ama hina agam adalhah, achi anam adalhah, a Pathen houna ho adalhah a, Amazon te chu akolchah joh a, Amazon te hindan dan a ahung in phat chun, Hatchungnung Pathen chun Ruth lunggel thulhuhna chu ana lolhitpi in phatthei abohpeh in. Hiche Pathen phattheibohna achan jeh chun, Ruth a konin, ahilouleh aman Amazon a Pathen dihtah a atuh tah teh jeh hin, Jesu Christa vannoi huhhingpu khanggui kisutna a ahung pang kha tan. Pathen dihtah a bel numei ahi jeh chun, tunin vannoi huhhingpu khanggui thusima hung pang kha beh chu ahi. Achuti ahile tuni in Didim jong Baite nahina a kona, Baite Vaiphei chu achom ahi deh poi. Hijongle iman u ahi tah jeh hin, hiche langa nanungsanga nahin dan, nakhosah dan, nalhat dan pailha a, adeh in tunia naji dinga najoh Goulun hi thi chan gei a dinga, hahsat ni hihen, genthei ni hijongle, nop ni hijongle, kipa ni hijongle, kolchah dinga najoh dan ahile, namazonna chu Pathen in phatthei naboh a, nang jal a namazonte hung pung diu, chutile hung kikeh diu, Nanga pat a chu Pathen in khanghoi khangpha, ahilouva le mite mu thei het thei ahin semdoh ding ahi, ti hi sumil louva na vaikonpi dinga kahin tepna ahi. Hiche toh kilhon in totna khat jong himai thei, ahinla adihna jong um. Minu mipa achate school kaisah hon, school a ache uvin. Keiho in a kahung pan diu, oja ho ja, school a nangho nahung pan diu, kachate isem diu, ati le ojan, he, hichu ipan khom nau ahi, ati. Ahile nikhat hi, hiche chapang chu school a puina ahin sem tan ahile, oi apun, anu apa chu ahin phone le. Hello, hello, nachapa class jat sim hiche pa chun mi toh akinan, mi athisan soh in hung kipuidoh tauvin. Boina asem in expel kabol diu ahi. School dan apel keh tai ati. Anu apa chun ipi asei. In a jong boina asem in, insunga thunoh bou tam abol in kachapan. Ahin oja ho kahin phone a, hung kipuidoh uvin kati kha em, ati nahi. Sei ding ahe tapouvin ahi. In a jong boina jingkah lha asem ahi vang, oja hina, nahung kipuidoh ding tam ti, ija vel jat kahin call kha uvem, ati le sei ding ahe tapouvin ahi. Hi ahi. Ahile tuni hin Didim hi Amazon te ateh te tiu tave. Ateh neo ateh len um intin. Didim hi chamkim seh, ahilouva le bulhing seh ahipoi ti hi toh. Nei hetpi diu hi jong avel in katem nom in ahi. Dan thenga ajinei dinga akilhah ni hile chun thuchom hintin, injo a thubul a kasei bangin. Numei kilhahna dinga achaina ahitah jeh hin. Mihem hijeh in namou hinauva lhinlelna ahin nei ding ahi. Ahilouva le hahsatna atoh a, ahilouva le nalungkim louna um thei ahi. Hiche phat teng tah chule Didim nu nahin phone uva. Didim nu, ipi ti ham Didim a khuti kati. Hin ti ding chu expect kibol lou top jing ahi. Nangho mi le sa hiding ahitah jeh chun, aphat phat a nakisem diu chu, nangho mopohna hiding ahi. Hia chu nahin sei uva nahile. Kin aneo a kipat kahin vah a, anu nasei ding chu. Aboi a, nangho kahin hetsah kha uva hin ti tale. Nakamu bing thei ahi. Hiche dialogue chu namil lou dingin kahin tem uve. Aphat jongle, aphat dungjuia. Aset jongle, nana kijom lele diu. Ahi chu nangho mi dia kapeh doh diu ahitai. Hiche chu thichan geiya ding ahi bou ahi. Hichu neocha thutekah tabang isei u ahin, sohthei thil ahi. Tunung tuban jongle, Didim chungchanga, tuni in, kin chai jongleu hen, ikingailut nau, ikikal uva hi, thu jo cheh, hat jo cheh, pha jo cheh a, itu diu. Pathen phasah le, Pathen goupeh tua, chapa khat ahin, adang dang anei jongle, chondan dungjuia chu apute phattheibohna kangai ve tile naopuina kiti chu um ding ahi. Hiche teng tah chule chate kin hita ding ahi. Ahin Didim kin chu hita lou ding ahi. Hichu mailama igal u chu hijing hen lang. Ahile, tuni hin Goulun jong Didim koma ahung thou tei tan. Hichea chun Bible chang khat kahin simpeh nom e. Hichea hin Proverb bung 5, chang 18, 19. Tunin Goulun in nadeitah nakipui ahi. Gal laitah a gal kicha louva, jinei ding nana phut laitah chu nana geldoh ding ahi. Asun a jan a hiche lai kakihou uva, katou uva, akichen lou ding jong kiti lou. Na, gal ahi jeh chun themkhat idei uva phalom tile, hiteitei ding a jingkah a thusoh chom chom hung kija chu, hoilang front line thu, gal thu um talou. Chu hi gal khat ana kisah ahi. Hiche gal chu nan phut uvin hung kisah tan, chan hung gei tauvin. Hichun, nangma tuinah phung chu phatthei chang hen. Nang jong nasen ji, najinu chunga kipah jingin. Najinu sajuh lhagol hoitah le sajuh chal hoitah banga phat jousen aman nahepina chu nachunga dim jing hen. Amanu anglumin nakipa thanomsah jing hen. Soh banga nahemchah jing hi aman nalungsetna chu ahi, ti sumil louva Goulun in akivop jing dia kahin simpeh ahi. Ajeh chu nupa kikal a hin Kidei phat umin, kidei lou phat umin, kichimchah phat um ahi. Hiche teng tah chule tuni in, soh banga nahenchah jing hi aman nalungsetna chu ahi. Nungah pha hoi tamtah, namu nomna, navet nomna, nahoupi nomna um jongle, nahen oh khat umin, hichu nalungsetna, najin nahin hepina jal chu ahi ti hi. Pathen bel a ama toh napankhom a, inchen nahin sem uva, chen phatna, kiphatna nanei u le, Didim nungsangte, nanga dia nanupate, keiho jouse jong hung kipah ding kahiuve. Pathen toh napankhom nau jal a chu, tuni in, tuni ikilhah nau, athu in custom in hijongle, achaina tahtah chu kingailutna, apetna ding joh ahi. Apetna ahoi tah, ahilouva le athuh thei lai chan a chu pan ilah uva hiche ngailutna chun ikankhom diu hi amantam pen ahi ti hi tunia ikitilkhou nau, ikideisah nau hintin. Bible chang mun ni kahin sim jou tengle, Didim a dinga taona kahin manpi ding ahi. Genesis bung 24, chang 58 apat 61. Hijeh chun Rebekah akou lhonin ajah a, hichepa toh hin kilhona nache ding hitam, ati lhon le aman jong, che tange, ati tai. Chuphat in amahon anaonu Rebekah le ajen le apangnu chule Abraham sohpa le amite asoldoh tauve. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, kanaonu u mihem asang asang som hingnun pangin, pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin touphau hen, atiuve. Chuin Rebekah le asoh numei ho chu akipatdoh uvin, sangongsau ho chunga atoudoh uvin mipa nung chu ajui tauve. Hitichun sohpan Rebekah chu apuijin ache tai. Rebekah vaikunna, kivailhahna hi nanungsang jousen kahin vailhah nau kamchang le thuchang ahi ti hi Didim in nana geldoh jing ding ahi. Pakaiyin nangma phatthei naboh hen, naching jing jeng hen. Pakaiyin nachunga amai vah salvah jing hen. Chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing jing tahen. Pathen athu ibonchauva le adeh in tunin chanu Halneidim a dingin athah in phatthei eibohpeh tahen. Amen. Nahon jong nalunggil a Didim a dingin hin taopeh lang, keima ong a kahung tao diu ahi. Hiche machang chun thusapna kahin nei ding ahi. Tuni tarik 9 September 2025 Tuesday ni in chanu Phalneidim Baite, pu le pa chondan dungjuiya numei keng nei chu mi phungchang ahi ti hetna le namdetna phondohna in, hahna kin nanu ngaitah in ahin gongin, napa umlou nung hijongle nangma chungchang kin ho ajona chan hung chelhahna bana nanungsang nadalhah insung mite hon chondan dungjuiyin nangma hi phungdang chang dingin lhahna kin kahin gongun, lhahna kin a ikimangun, tunia hi nungheilouva namalam jona, nakeng neina, chungmang Pathen hamphatna chang jing puma, Pathen lhagaovin naumpi a, nachin jinga, nalolhinna, inchen phatna, louchen phatna, namajante lunglhaina le nasempa hingjing Pathen loupi phongdoh theina hidingin Pakai lhacha keima kahin lhadoh tan ahi. Pathen neiumpi intin naching jing tahen. Amen. Taote. Tonsot Pathen, kahinnau le kadamnau ngailutna le hepina dim. Vannoi boina tamtah um jongle nangin boilouvin neikoiyun. Kachanu Phalneidim, Pakai nangman ahinkho Anu naopa tuiseh a kijil a kipat nahin vop in nahin chingin, keng nei thei nakoi in, nangma gopi cha jong napeh in, hiche bana kapu kapa khonga kipat numei keng neina jouva chondan nungjuiya lhahdohna phungdang chang ding ahi hetna le phondohna in, tunin kahin mang un Pakai, ama jong damna napeh in. Keiho cheng jong hiche kin a chun kahung kikhom thei un kipa thu seina masan namin theng kahin thangvah ahi. O Pakai, tuni hin nalhacha keima lhasam ding lal le chonse kahi bouve. Kabonchauna dinga kalhahsamna kakhel a nei ngaidam le nanga kahung tao masan ahi. Tunin O Pakai, achesa ka inchen ka khosah u, ka hinkho ka ngaito u chun, tahsa mihing hina in ka lunggel uva thil tamtah hung kilang in, hiche phat teng tah chule lungthom haonan ka dim jiuve. Ahinla Pakai, alangkhat a nangin phatthei neiboh a neipui dan, ma neipui dan te ho ka ngaito u chun, O Pakai, thangvah nangma peh ding bou hi ka lung uva alang jingin, ka chanu jong aji nei thei in, aji neina a kin te ho ka bol thei in, anu, anaote damna napeh in, hiche jouse jal in kipa thu seina min ka thangvah uvin ahi. Tunin Pakai, ka chondan dungjui a ka hin bol mai mai u chunga hin, nangma nahung pan louva ahile athon hiding ahi jeh in, Lhagao Theng Pathen in tunin ka chanu Phalneidim hi amajonna a phungdang chang ding ahi tah jeh in, nangma Lhagao vin lhonpi tan tia nahenga ka hung tao u ahi. Pakai, hingjing Pathen, aji nei amajonna a minu pha ahi a, nangma ging tahsanna a pangdet, aji ngailu a phungchanna, mi phachom tah le mi lolhing tah, nu lolhing tah, Ruth in atehpi koma, atehpin anungsol nung jenga jong, nungche dingin neisol da tan, nangma nungjui a, naneh neh ka neh ding, nadon don ka don a, nache chena ka che ding, nageh gehna ka geh ding, nachen chenna ka chen ding, na Pathen chu ka Pathen hiding, nachi le nanam mite chu keima nangma a kona keima chi le nam mite hiding, tia ana kolchah bangin tunin ka chanu Phalneidim hin aji Goulun hi Pakai nangma maiveh a, akolchah jinga, atuchah jinga, apandet jing thou jou theina ding Lhagao Theng Pathen thahatna le damtheina pen panpin tin ka taopi ahi. Amani a kona nangma phattheibohna laigil ga, aban aban a phung le chang kikehna, chi le nam kikehna ahung hi theina dingin cha le nao a hamphatna pen lang, vang le ham hin pe din ka taopi ahi. Tidam ludamna pen, asei asah nangin ma pu jin, seiset japi tamtah toh jongle, O Pakai, nangma min jal a thoh jou thei ding Lhagao vin von dingin ka taopi ahi. Atoh thamna le athilgonna jouse nangin ma pu jin, aji dinga ji phatah ahi a, Pakai, ateh dinga, ateh teh dinga mo phatah hung hi theina dingin ka taopi ahi. Houbung le sakho nangma lenggam natohna jong mi phachom tah, mi mantam tah hung hi thei dingin ma pui din ka tao ahi. Ahung seilitna anu apa insung miten hil thei chan le khanlitsah thei dan kahin seilet nau khel lama Pakai nangman aji neina ma hin, nangin ma hin pui tan, nangma vanthahatna Lhagao chun hin von jingin lang, molphona thei a konin hin hoi in lang, hahsat gentheina le boina atoh teng jongle Lhagao Theng in dinpi jing dingin ka taopi ahi. Pakai hatchungnung Pathen, chondan nungjui in lhahdoh nikho hijongle, ama jal a hi, ama jante le anungsangte kingailutna khaovui a hin kankhom jing mo pha le chanu pha ahi jing theina ding mangcha din ka taopi ahi. Hitichun Pakai, tuni in kabol jouse nangma loupina ahi theina dingin nahenga ka tao kit in ahi. Pakai, anu in achanu masapen le nangma goupi laigil ga ngailut umtah, tunia alhahdohna ahin, Pakai, adalhah anu, insung mite thomhao lheh jong Lhagao vin jong hin umpi din ka taopi uvin ahi. Lunglhaiset le kipah tah nangma min jal a keng nei theina jal a alhahdoh nau kin a maicham ahin sem un, achanu a dingin phatthei hin bohpeh tan tin nakhut thenga kalhangdoh ahi. Lungset tah in nalunglhaipi a, Pakai, hiche sanga hoijo phajo kakikah louva maicham pha le loupi jo namin jal a sem thei dingin phatthei boh dia katao ahi. O van Pathen, tuni in kachanu chungchanga nangma loupina hung kilang jing tan. Na Lhagao in dinpi, nalungset le nangailutna sun lai nisa banga chunga vahsah jing dinga, athisan mantam tah ilhatdoh ihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao ahi. Amen. Program abana itol masang uvin, Didim nun phat khat ahin thum jeh in ama phat napeh kit tadiu hite. Kanao Ngangam Sokhongam, ama jong hi tunia kile ding kisa ahin, kapa damlou a hung ahin, kalho ahin, tunin ama jong a meeting na kin boitah um jongle, ahin nusia a, hiche lai muna program te ho op thei dinga hung te ho hi kakipah mama in, ama chunga jong kipa thu kahin seijin, ijeh chun ahung man hin ahile tun tute ho in, pute ho jana le ngailutna vansahna in, thil neocha cha kapeh lou hiuvin, chu hepa le henu a ding jong kakoi in chong chu hung lahpeh in lang, nang jong hilanga tute hon pon khat nang singpeh nom e. Anu le kei jong SDO in sa vin te. Aja Ngamboi chu si u hi ong. ADC Kangpokpi ati u hi, ajo le kei jong hi ADC in sa vin te. Kipa um in phat masa in hitabang phat pha le damna eipeu Pa Pathen thangvahna le joyatna kahin pe in. Chule hiche chungchona tunin hiche in neinu Pi Lhingkeng chunga kipa thu kahin sei in ahi. Hitabanga kin loupi tah sohdoh thei dinga Pathen in damna peh jeh in jong Pathen kahin thangvah in, ama le a insung mite, naote ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Keiho party khat hin lel nei kahiuvin, chule kabenu Boilhing ahin. Tuni hin kipa vetsahna in chanu Didim, tuni vangthumpina lhahdohna kin akibol toh kilhon in ipi kipe ding ham ti hin kangaito uvin ahile, niseh a bu ineh banga tui poimo tah a damtheina dinga, ihinna dinga idon u poimo kasauvin, tui donna dispenser khat kahin chohpeh uvin, loite hon hiche chu hin choi uvin lang, Didim ipeh ule hiche chu keiho phat achaina hung hita ding ahi. Mo vo, kabenu la. Kipa um in, tunia akilhadoh nu Didim in jong chomcha houlim kanei nom e ti jeh in ama jong houlimna phat khat ana pe ute. Amasapen in hitabang phat pha eipeuva, amasapen in Pathen kahin thangvah in, hiche nikho te ho hi ahung kigot hi isei ma bang uvin, ihetsau bangin October ahin, ana kigong ahin, hijongle phat te ho hi eia dinga alemlem, tuni nikho hi Pathen in gol le dai a kona jong eihoidoh uvin, hitabang phat pha eipeu, amasapen in Pathen kathangvah in, hiche kin eibolpeh te ho hi kanu le kapa te ho ahin, kapi le kapu te ho jouse ahin, hitabanga program lolhing tah eibolpeh te ho hi loupi kasa in, amaho chun chang kipa thu kasei in, tuni isei ma bang uvin 2023 May 9 a chu hitabang ho hi kin ho hi ana um ding ahin, hijongle eima khel lampi a, hiche ni chun la kibol hen lang hile galjam a hi kei jong hi kana pan ding ahi. Hijongle Pathen in eilungset in, hitabanga kon in chun eihoidoh in, hichea kon in chun eivengdoh in, jamlou geiya um kahin na kavang apha in, Pathen in kei a dinga hi, hiche pat in chun kakingaise mama jin. Hijongle eia dinga hi alampipi, aphatna lampipi eina konpeh hintin, Ka lhunna langa jong hin, ka inkote ho hin, ka u te ho jong hi, ei lungset soh kei uvin, ei ngailu soh kei uvin. Tuni kin ho hi amaho jong hi tha thanom u hin, October a hi hung potdoh soh kei di kisa u ahin na. Keiho hi June, July langa pat a hi ana kitem kahi tauvin, aphat ding ho hi October ho hi keiho lang ho hi themkhat hin sei leng. Ka u te ho koma jong chu, program anung danga kigong di ahi tapon, hiche hi bouseh hi ding ahi tan, nahung soh kei diu ahi kati le amaho chu thanom soh kei uvin, ka u alen pen hi ama hi Guwahati a um in, ani nanu hi Jodhpur a ama atoh ahin, Jodhpur langa um chu, July, August lah a chu ama ma operation ahung kibol kit ahile, alen pen nu chun chuti akilah in tin, aga umpi le chuti jouse kichai, October di hile chun lhakhat lang ho chu hung hile chun phat ho chu um in tin, hung kinungthum thei nante ati, hiti dinga chu kana kigot u ahin, aban le, ka u numei lah a athumna nu, aneo nu hi ama hi Guwahati a um ahin, achate exam ahung kichai ahile chun October chu hung kitoh chat ahin, hijongle, tuni hi ahung lha thei tapouvin hijong, amaho jong chun phamo asa lheh uvin, ka paneo in asei tan Melody chu, ka u Melo chu angeh kei ahin. Chijeh a chu keihon jong chun ahung ding chu kadei tuntun u ahin la. Hijongle, aphat hin ana lem thei tapon, akit a ahung potdoh phat u le insung mite ho khatvei chu kikhom khom kit tan tin. Chuho chu kahin hetsah in tin ka u te ho amaho hung hijongle, hiche kin le, kin chang a hin amaho jong thanom tah a hi an galdoh lou chu ti chu kahin hetsah in tin. Aban le, ka palen te ho jouse jong ahin, ajam soh kei ahi jeh in chun koimacha hilai mun a hi, athem them bou hi kisuto ahin, ka pa alen pen te, ka pa Lalpi te ahile la Guwahati a um in, ka pi, kei ka tepu anu hi damna lai ahi jeh chun ama chu tehse hitan chun ahung doh thei kit ahin, phamo asa lheh uvin, chukit le ka paneo te ho jong Shillong a um kit in, abana te ho hile la, abroad langa London langa um ahi jeh in chun ahung thei kit pouvin. Hiche chu ahin, hijongle ahung thei sese hi akhel a hin sol soh kei uva chulai mun a hi kin a hi kipah tah a hung lhakhom kahiuve ti jong chu kahin seinom in tin, tuni kisei ma bangin chun, kei kanung lang hi henlang, kamalang hijongle, kei hi kavang a pat in eilungset soh kei uvin, chukit le kamounu ahin, Chingpi jong ahin na, ama jong hi hita chu kanaote tabanga, ta hi kilhakhom jing ahin, eilungset mama uvin, hiche kin a jong hi hung kithokhom khom henga kanu toh kapa umlou nung hijongle, kanaote ho toh abon chekei a hita loupi tah in bolpeh u hi, kanaote chung jouse a kipa thu kasei in, kanu chunga kipa thu kasei in. Chukit le, keiho hin kin kabol seh le kapute ho hi eingailu thei uvin. Kapute ho hin amaho jong, hiche chun khen louvin abon chekei in eikithopi uvin, kapate ho jouse jong, 23 langa pat a chu boi boi jing, kisuboi boi jing u ahin, amaho jouse jong, kin a ahung pan cheh u hilouvin, hiti chun thil ho jong eihin ngaitopi soh kei uvin, amaho chunga kipa thu kasei uvin, kanite ho jong ahin, kani titin jong hi thanom dan dan chu July langa pat a hi, August kipat til langa pat a hi kakin di anga um ahin. Amaho chunga kanite ho jouse chunga kipa thu kasei in, chukit le hiche lai mun a, hung lou ho jouse chunga kipa thu kasei. Aban le, tunia kakou ho, kaloi le kapaite ho jong hi ahung jong aumin, ahung lou jong, ahung nailou jong aumin, program nei ngan chang hijeh in chun nilhah lang le chun hung ding jong aumin, amaho jouse chunga kipa thu kasei in, tunia hitabang phat pha eigonpeh te ho hi, nachung cheh uva kipa thu kahin sei uve, ahung lha ho jouse chunga kipa thu kahin sei ti chu, keima phat chu chan tante, kakipah e. Tua hi, tuni vangthupina maicham hi akichaina ding hitan, akichai tai ta, ikhen diu ahipon, tua hi ankong sokhomna phat hung um ding ahin, chuche chu ana min tai le, nekhon amin jep lou ahile, ingah lai diu ahin, hiche phat chai taona le ankong taona hi Pu Jamkhongam apalen in eimanpi ding ahin, hiche jou teng chule mipi khatcha potdoh lou hela, ankong isokhom ding ahi ti chu toh, bepa kahina kahin temna ahiuve. Tun taona mang ding. Nehna mun hi, khuche langa jong khui bonchauva iket jou lou diu ahin kaginchat dan hi. Athuhdoh uva ahile, athuhsau hi, chulanga tou khamkham in jong ineh ding u, khulanga jong aneh na thei ma ahile, ineh ding u ahi ti chu, kahin hetsah ahi e. Tun taona mang ding pa chu kou taute. Pathen lungsetna chang uvin. Tuni program ho hi, borderline noi suboi pouvin, Pathen ngailutna jal in, pon bu noi le in lim noi a, i program ho patah cha in chaisei ho hi, Pathen khotona le Pathen mi lungsetna hichan nau ahi jeh in, Pa Pathen thangvahna kahin pe in, tuni i program ho kipat a pat a, tuchan phat achai chan ma hin pui uva Pa Pathen chu loupina le thangvahna kahin pe kit in ahi. Kipa umin, houlim chomkhat kasol kati le ka o hi kisol lou jeh in sol ang kati. Kakipana jong adim in, Didim nu chunga jong kakipa thu kaseidoh nom tampi aume. Ahilou naote ho chunga jong kaseidoh nom tampi aume. Hijongle ichan chu kakipah e ti chu kaphondohna hintin. Ahipoi a kei kahung dingdoh hi bonchauva, i phat u program achaina jong hintin. Ngailutna in kon sokhom lang phat jong idai tan be pan phon ma bangin. Tuni pi jong le thu tampi seidoh tin keiman taona mun tang kati. Nitin kataonau sanga kathumnau phatthei eiboh piu, ka Pau, jing ka Pathen u. He Pa, nei lungset uvin, nei ngailu uvin. Kachennau gam leiset a boiyin, ahahsa in. Mun chom, mun chom ahahsatna boina lungdon tijatna aumin. Tuni hin, hitobang program anom a, mang theilou sopi tamtah ana um jing jongle, na ngailut, na mite, vang le hamphatna neipeh uvin. Tunin kachanu Didim, Pakai, insunga kona lhadohna kin gon, insung miten ahin gon nauva, phat te ho boilou hela ka program te ho hi, ahin pen a, pen a achai chan gei nangin ma nahin pui thei jiuvin. Jolna neipeh uva ka Pau nang nahi jeh in namin kathangvah nahi. Mihem kahinauva kabol katoh ho, kasei ho hi, nalungdei louva katoh kha na um kha jongle ngaidam neipeh uvin tin kahung taovin ahi. Tuni kasei kabol ho hi Pakai, kalhagao hinkho le katahsa hinkho a dinga phatchompina kanei nadiuvin, kathusei ho jouse uva nangin phatthei neiboh peh uvin tin jong nahin kataovin ahi. Pakai hingjing Pathen, tute a kona thilpha bolna ho, pute a kona thilpha kabolnau, hinla ipi jongle achamkim louna ho jouse, nangma min jal a kakipah soh kei thei diuvin jong kalungthim kipah neipeh uvin tin nahin kataovin ahi. Tuhin kaphat hung kichai ding ahitan, phat hung kichai tengle, insung mite a kona ngailutna ankong hi luidong um ding ahitan. Tunin mipite a kona ankong sokhomna dinga meisel a hung pang, insung le chate namanchah damna napeh a, ankong te ho sokhom a um thei ta ding jeh in, tunin meisel a hung kimangcha tu le chate jouse nangin phatthei napeh a, hitobanga ankong luidong um thei ding jeh in namin kathangvah nahi. Ana ding ho jouse a dinga kaneh kadon ho hi, tahsa dinga damtheina hi lhagao a kipana hi a, kingaina le kikhotona a pan jing thei ding katin, hatlou lhasam pentah jong napanpi le kithopi na ngaijin, eihouhing Pakai Jesu min in kahung taovin ahi. Khat in khat ne sa vin la. Stop. Action. Action taken. Tuni hi nang kilhahna nikho hi ana, nangin na hop ding. Nangin na nu gol ho na lhahna. Ti kibol sese chu na. Chi hi Kimboi, PK, PC Nursing kiti hi, chi ning le Kim, PK Veng kiti chu ta na. Kimboi chi la, chi hi copy la. Kin na list kan sei na na. Na va va. Na va va. Nugol ho ikin lou pi ni la, hoi langa mang su ke tan. Lamsi, Lamsi Modern Phai. Chi, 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 chi. Lamsi Modern Phai. Inlei hi, inlei hi, mo teng ko pi, chi. Ka ko me. Ani? Chi, chi, chi. Tin man them, heni thi them, man ni thi them, man chi. Hal nei chong kei mana. Chi la, chi la, chi. Jam thin ning, chi la, nanu din ku ka pio. Na tu la na kun. Suma tu hi chi. Dim chin mo. Dim chin mo. Phanei chong. Chong boy. Chong boy. Thei nei lam. Manbek Kim. Manbek Kim. Kimi. Kimi. Hoi, ting, ting. Ting la. Thil ko hom nai ke. Ting la. Kimboi, Kimboi, PC Nursing. Lamnei Hoi. Lamnei Hoi. Pi tha kum ta. Pi tha kum ta, chulai a hi na. Hingcha, Hingcha Pharmacy, Hingcha hi, Heo Kimboi chu chu sa jing to na. Ngaizalam, nanu lien ka pi kino. Lalnunnem. Lalnunnem, Lalnunnem, nau kimi pi sa ki, pi sa ki, pi sa ki. Nau kimi chu sa. Thingnunthim. Halneichoi. Kim, Kim, khalei, Kim. Phalnei Chong, Phalnei Dim, Phalnei Them, Phalnei Kim, Phalnun Nem. Phal group. Koi ga kiso sa lou ta. Me um lou ta chu koi ga so. Gogo, gogo koi so lou ta. Ho lou pia. Me nu so pi lou ha. Thingching Them. Go sa na. Thingpa Ngai. Papa nu la le. Papa nu la. Papa, anu jong chu hoi la chu. Thingpa Ngai. Chochi, Chochi nang che. Chochi nang che, Chochi. Chochi, Chochi. Za cha chu ka ti. Thinglam, Thinglam. Thinglam ke sa. Thinglam chu in jo le ko langa kipi tan te na, Thinglam chu chang nai lou ki. Thinglam. Veinei Them la. Nemnei Chong, Nemnei Chong chu khat hen, henu khat nempi ding na. Chongneo Salbung jong khu langa ne ta. Nengcha, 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 Miss Nengcha. Ngohatkim, Kimbo Drive, Sugnu Driver Haosapi. Chitama. Ha. Pune lo wa chi ham. Ina puna pu thei dem. A chi ta ti va kun a pu thei ta. Ai, chu ba kan chi na lai. Nga la di chang. Hung kipha nai lou chu ve. Kan chi di. Ningtinhoi. Ne ba sen sen ba. Dim nang a na ha ne ba pen ni jo ne hello. Ha ne ba. Min nan bol na dim. Na ki tom tho na ni chu ne ha ne na ta. Bun ne na. Ka hi. Bun ne chau le, an ki chau, hat ta le, bol ding chu he na chu na. Ka hinkho ka ve teng, lunglhai aha ngei e. Hahsatna le boina ho hin, nitin ei um kimvel, ei panpi ding neilou bangin, lungsung ahong na ji e. Pakai ngeina vang hi ahing jing e. Kei din Pakai apha pen e, o kei din. lampi jouse nang hi jongle, hiche kahet jing, eivelpi jing e, eingailu jing ahi. O kei a din Pakai apha pen e. Nang lampi a nang ngai ho, nanungsun ngai ji poi. Namusah ji, nakhut tu dan, nathilbol a sei ji ve. Kineppi ding neilou keima, Pakai nang lam kave. Nangma bou nahi, kangaichat meivah chu. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha deh e. Kalampi jouse nang hi jongle, hiche kahet jing, eivelpi jing e, eingailu jing ahi. O kei a din Pakai apha pen e. Nang lam a pangte ho, humbit lou bang jongle, Shadrach te ho namusah chu, na umpina nachan hi. Kei jong Pakai che kadei pen, nakeng bul a um hi. Ken vang hiche hi alup pen in kagel. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha deh e. Kalampi jouse nang hi jongle, hiche kahet jing, eivelpi jing e, eingailu jing ahi. O kei a din Pakai apha pen e. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha deh e. Kalampi jouse nang hi jongle, hiche kahet jing, eivelpi jing e, eingailu jing ahi. O kei a din Pakai apha pen e. Hiche kahet jing, eivelpi jing e, eingailu jing ahi. O kei a din Pakai apha pen e. Kahinkho kavet teng, lunglhai ahah ngei e. Hahsatna le boina ho hin nitin eium kimvel, eipanpi ding neilou bangin lungsung ahong ji e. Pakai ngaina vang hi ahing jing e. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha deh e. Kalampi jouse nang hi jongle, hiche kahet jing, eivelpi jing e, eingailu jing ahi. chun nei ji poi. Na musah jing na khut todan, na thilbol a sei ji ve. Kineppi ding neilou keima, Pakai nang lam ka ve. Nangma bou nahi ka ngaichat mai va chu. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha ding e. Ka lampi jouse nang hi jongle. Hiche ka het jing, ei vel jing e, ei ngailu jing ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Nang lam a pangte ho, humbit lou bang jongle, Shadrach te ho na musah chu, na umpina na chan hi. Kei jong Pakai che ka dei pen, na keng bul a um hi. Ken vang hiche hi alup pen in ka gel. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha ding e. Ka lampi jouse nang hi jongle. Hiche ka het jing, ei vel jing e, ei ngailu jing ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha ding e. Ka lampi jouse nang hi jongle. Hiche ka het jing, ei vel jing e, ei ngailu jing ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Hiche ka het jing, ei vel jing e, ei ngailu jing ahi.